Assalamualaikum. Kali ini mau review anggota grafik lagi, ya toh. Terlebihnya di mekaniknya grafik. Pengen tahu toh mekaniknya grafik? Ini. Namanya siapa? Cak Pras. Namanya Cak Pras. Kita mau review, oke? Lihat selanjutnya ya. Ask the question, then you said it. Always saying things you're regretting. Can't erase the steps we've taken. Can't go back to the time and place we met. I was so upset, but you made it all better. Now it's messing with my head, yeah. We don't say goodbye the best. I still feel your ghost inside my chest. No, we didn't learn our lesson, but if you want, can we try again? Oh yeah, try again. Oke, selamat siang. Siang. Ini setelah teman-teman grafik dari Telur-Telur Weser, saya jelaskan saya punya sepeda mulai awal pandemi COVID. Pas liburan, Wow. nggak kerja, saya beli di Shopee online. Jadi cuma seharga 1.375.000. Wih, Murah meriah. murah meriah. Boleh langsung review ini? Oke, Lanjut. aja. Nah. Jadi yang saya upgrade yang pertama kali adalah apa ini? Bosnya yang Hub lah, Hub. hub depan belakang. Ya. Ini bekasnya Pacific. Bekasnya Pacific. Nah, teman bekasnya Pacific nggak dipakai, saya modif. Jadi sebelumnya pakai velor, saya modif pakai bearing. Jadi bearing nggak bearing yang kecil, tapi bearing yang besar, ukuran 6309ZE. Wah, apa nih? Tipenya seperti ini. Nah, kita nggak pakai mangkokan. Jadi mangkokan yang di dalamnya hub itu kita lepas, kemudian hubnya kita bubut kurang lebih sekitar setengah mili lah, setengah mili biar bearing ini bisa masuk. Wow. Nah, untuk yang di belakang kita isi bearingnya ada 4 ini. Wah, mana itu? Mana ya? Jadi kanan kiri itu ada dua bearing. Seharusnya Tapi, 2 ya? Iya, ini saya isi 4. Oh iya. Jadi mulai awal pandemi sampai sekarang hampir 1 tahun nggak pernah kocak. Wow, masuk. Berarti kuat, saking kuatnya itu nggak pernah kocak. Nggak pernah kocak. Itulah teknologi dari pikirannya bapak mekanik ini. Kemudian gear standar. Gear itu ini ya, sprocket. Sprocket. Ini T berapa nih? T34. 34 yang Ya. yang untuk megaringnya. Iya, Lainnya standar. standar ya. Nah, kemudian di D ini kita pakai Shimano tipe apa ini? Oh ini. Ya. 7 speed compatible. Nah, ini juga lungsuran bekas punya teman. Terus untuk olornya masih standar. Oh iya, bawaan Prestige. Oke. Terus Kemudian yang depan, di depan ini crank ya namanya? kering depan ya. Iya. Kita pakai standarnya cuma untuk mengantisipasi tanjakan. Wah, ini triknya ini. Gimana? Ini saya modif ya. Yang gear yang paling kecil Ya, paling kecil itu, yang dalam kita lepas bawaannya itu biasa standarnya sepeda itu ukuran 24 yang paling kecil standar itu umum. Sekarang kita ganti pakai gear bekas sprocket bekas belakang yang speed 6 itu kita ambil
yang gigi 21 Woi, kecil ya. kecil, gigi 21. Kemudian kita mal lubangnya, kita bor. Nah, kelingnya kita ambil, kita baut, ganti baut, sistem baut. Nah, jadi untuk tanjakan pun kita bisa pakai yang paling kecil. Misalnya kita coba yang paling kecil. Oh, yang ini ya. Iya, yang kiri. Nah, Ini kan paling kecil. 21T tadi ya. 21T. Mulus tadi perpindahannya, mulus. Iya, mulus. Keren. Ya. Jadi kita modif ini murah meriah. Nah, meriah. Kita beli sprocket ini ukuran speed 6 itu sekitar 60.000 di online Shopee. Oh, berarti 21 itu aslinya dari speed 6 ya? Speed Oh 6. ya. Kalau speed 7 biasanya 20. Ya, 20. Oke. Kebetulan jangan ada speed 6. FD. FD-nya satu set sama yang RD. Itu sama, itu pakai Shimano Tourney ya. ya ini. Keren. Terus, apa lagi? Depan? Sekarang mulai depan. Untuk kok kita ganti pakai Poison. Wah, Poison 120 ya? Ya, Levelnya. 120. Oh, iya. Keren. cukup lumayan. Gede. Bisa. Gede loh ini. Ya. Ya. Kita beli di online juga. Online shop lagi. Ya. Terus hub depan. Heeh. Mulai hub depan kita juga modif bearing. Nanti pelor kita buang, mangkokannya kita buang. Terus ganti bearing. Cuma ini bearingnya isinya 3. Duh, enggak 4. Enggak. Tadi yang sebelah kanan itu 1, yang sebelah kiri untuk tromolnya, untuk rotornya itu ada 2. Selanjutnya untuk rotornya ini standar bawaan Prestige. Oh iya. Terus untuk rem juga lungsuran dari Pacific. Ini Mekanik ya? ya Pacific. Terus untuk setir. Setir. Sekarang setir kita pakai Genio. Oh, Genio. Ya. Meriah ini. Pakai Genio. Dulu kena berapa, Genio? Genio ini berapa ya? 60.000. Bukan Genio mobil ya? Bukan. Iya. Terus Handle, tanduk. kita juga online di Shopee. Online Shopee. Mereknya apa ya? Sport. Ini bawaan. Enggak, Encrypt juga online di Shopee. Oh iya, masuk. Tapi juga lumayan Empuk. karet. Kemudian Going. 2 hours later. Shifternya tetap standarnya Pacific ini. Shimano ya. Shimano 7 speed. Iya, 7 speed. Banyak para pengguna pakai ini. Ya, Banyak. standar. Dan lumayan enak. Enggak mudah trouble ya. Belnya? Bel, wah ini malah murah meriah. Wah, iya. Stemnya ini juga punya yang Pacific ya ini. Yang pendek. Iya. Pacific. Stem pakai Pacific. Online juga? Enggak, ini bekasnya Pacific juga. Oh gitu. Iya. Terus sekarang kita menginjak di 5 minutes later. Seat post. Seat post. Ya. Seat post kita berhubung kita butuh yang panjang, ukuran berapa ini? Ukuran 2 supaya panjangnya kurang, kita online juga di Shopee, merek Genio ini. Jadi Cak Pras ini orangnya tinggi. Jadi itunya harus tinggi juga. Tinggi. Menyesuaikan. Terus
Sadel. Sadel kita online pakai ini mereknya apa ini? Lito. Itu. Lito. Online juga. Ini yang tengahnya bolong ya? Ya, tengah bolong. Biar isis. Saja empuk, lumayan. Terus untuk pedang ini kita apa ini juga lungsuran ini. Ini kita pakai barang-barang bekas semua. Jadi yang jelas kuat ini yang model-model ini. Besi ya ya? Besi. Walah. Ini pecinta tanjakan asli nih. Ya. Pecinta tanjakan asli. Terus Botol itu? Pakai topik ini? Ya, pakai merek Topik ini tempat foto. Bukan Taufik ya? Bukan. Salah satu anggota produksi obat minum. Terus sama BB. BB, oh iya BB-nya belum. BB gimana itu BB? Yang sebelumnya peloran kita ganti BB yang ukuran berapa? Not 1 semester later. 36. 36 ya. Kita BB. ganti. Tinggal pasang aja mudah, Pak. Oh iya iya. Terus Jagraknya pakai apa itu? apa ini? Juga merek Pasifik ya ternyata. Pasifik. Kita juga online. Jadi Cak Pras ini pecinta Pasifik ini. Mungkin yang cocok, yang pantas dipasang itu kayaknya punyanya Pasifik. Oh gitu, iya iya iya. Yang pas dipasang. Kayak si Oren itu ya Pasifik itu. Iya. Terus pelek Pelek, pelek. pakai double wall, jadi sudah saya ganti. Oh, iya. Yang sebelumnya itu nggak ada dindingnya dalamnya, kita ganti yang double wall. Ah. Jadi ukuran 27,5 ini. Ban dalamnya ada Presta ya? Ya, Wah keren keren. Ya. lumayan. Tuh ganteng tenan. Ukuran ban berapa itu? 27,5 mau ukurannya besarnya ini berapa ini? Ini Berapa itu? 165. 165. Ya 165. 165. Oke. Nice. Wah, iku tak ketu yo. Tunggu ngantri ya. Jadi saya wangi untuk harga sepeda ini paling murah. Nah itu berapa itu berapa? Paling murah. Jadi dulu itu mungkin sekarang ini kayaknya sudah nggak keluar lagi yang model kayak gini, yang prestis ya. Itu saya beli 1.375.000. Wala wala. Shopee. Sekarang di-upgrade seperti ini ya toh. Dibuat tanjakan paling jauh kemana? Paling jauh? Paling jauh di Gunung Kawi. Ya, Gunung Kawi. Kawi. Ya. Nice nice. Ini kayak gini Yang murah. tiap minggu Hah? ke arah Jolotundo. Wala wala. Ikut tanjakan ngeri. Jolotundo ya. Ya. Teman-teman jadi yang nggak tahu Jolotundo bisa browsing lah. Nggak bisa lihat di YouTube. Ya. Oke. Terus yang jelas Mas Yoabot tetap yang penting dengkole. Wah siap. Beda model apa-apa, nek dengkul ra kuat. Ya gak kuat. Ya. Nah, gitu. Jadi yang terutama kita harus berlatih. Meskipun sepeda kita kelasnya sepeda murahan, tapi enggak seperti murahan. Sepeda murah tapi enggak seperti murahan. Oh iya iya. Jadi ini tadi 1.375.000. 75. Ya. Jadi setelah di-upgrade total kira-kira Ya kelihatan ini foknya aja 700.000. walah walah. Tuh, teman-teman ngerti toh? Bukan kaleng-kaleng. Baru cuma ini aja, foknya Iya. aja kelihatan mahal. Yang lainnya yang murah. Jadi teman-teman nanti kisar-kisaran sendiri yo. Yang jelas yang utama bagi saya itu bearing yang di Oh iya, yang 4 tadi. ya itu belakang saya isi 4, yang depan 3. Oke. Ukuran bearing 6309ZE. Oh. Itu ZE itu cuma kode, biasanya kode tutupnya. Hmm. Kalau RS biasanya karet. Ya, heeh. Itu lebih Seal. mahal itu, lebih mahal. Jadi ini kan bearing umum biasanya untuk sepeda motor. Betul. Sing itu. Nah, cuman yang di tengahnya kita harus bikin bosnya. Jadi bearingnya besar.
sebelum masuk, kalau langsung as kan terlalu besar rupanya, kita harus bikin bosnya Oke. sepeda motor. Hanya situ aja yang mungkin yang paling berkesan untuk motif ya di hub, karena harus dibubut juga. Kalau nggak mesin bubut Nggak bisa. Bisa. Nggak pas. Nggak pas. Mungkin ada kata-kata untuk teman-teman goeser? Kalau untuk teman-teman goes, kita nggak usah minder tentang upgrade ya. Upgrade yang murahan pun yang penting enak untuk goes. Masuk. Jadi nggak usah yang apa ya istilahnya gengsi-gengsian upgrade itu. Sekarang upgrade murah, tapi sekilas bukan untuk murahan. Iya. Oke. Jadi itu penjelasannya, reviewnya sepedanya ini Prestige dari Mekanik Grafik, ya toh. Cak Pras, ya toh. Terima kasih Cak Pras ya. Oke. Sudah memberikan informasi reviewnya sepedanya. Sudah berkenan lah. Sesuai janji saya, setiap semua anggota grafik saya review. Yang kalian penasaran kan anggotanya kok bisa nanjak terus jalurnya sepedanya opo sih sebetulnya ya kan? Itu, ini jawabannya salah satunya. Yang kemarin sudah, tinggal ini. Nah, ada lagi nanti, teman-teman. Tinggal urut. Ya benar ya, Cak Pras ya? Ya. Nanti urut ya. Biar teman-teman enggak penasaran lah. Ada yang lebih ekstrim lagi ya. Apa itu? Yang Prestige yang kedua itu. Oh, ada lagi yang Itu punya. gear yang paling depan itu paling kecil, ukuran 18. Walah. Itu paling ekstrim. Penasaran, Nanti no? bisa dilihat kapan-kapan. Oke, Cak Pras. Sudah ya, Cak Pras ya. Oke. Lanjut. Close to me. Close to me. Ask the question, then you said it. Always saying things you're regretting. Can't erase the steps we've taken. Can't go back to the time and place we met.